Woods expectorant. Woods ini memiliki komposisi yaitu pertama bromhexidine dan guaifenesin, di mana Woods expectorant ini mampu meredakan batuk berdahak sekaligus bekerja sebagai mukolytik, yaitu mampu mengencerkan dahak pada tenggorokan. Jadi buat kalian yang memiliki dahak banyak di tenggorokan, ini sangat rekomendasi buat kalian minum ya. Aturannya untuk anak 6-12 tahun itu 3 kali sehari 5 mili, dan untuk anak di atas 12 tahun sampai dewasa 3 kali sehari 10 mili, dan pastinya sesudah makan. Untuk harga Woods expectorantnya ini, untuk harga tertingginya, eceran tertingginya yaitu 24.700. Jadi buat kalian yang memiliki batuk berdahak, yang banyak dahak di tenggorokan, ini sangat rekomendasi buat kalian.